Gegak gempita, gegak gempita, kemarau jiwa, kitaran, tiada penghabisan, kekalahan, tiada pembaikan, timbul ketakutan dalam perhubungan, berlakulah keganjilan tidak pernah dilakukan, hanya sekadar memusnahkan jambatan dan titian. Gegak gempita, ketinggalan, keseorangan, laungan yang hilang, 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 tidak lagi kedengaran. Terima kasih. Kelaparan adalah burung gagak yang licik dan hitam. Jutaan burung-burung gagak bagai awan yang hitam. Allah, burung-burung gagak sangat menakutkan. Dan kelaparan adalah burung gagak selalu menakutkan. Kelaparan adalah pemberontakan, adalah penggerakai pisau-pisau pembunuhan yang dihayunkan oleh tangan-tangan orang miskin. Kelaparan adalah batu-batu karang di bawah wajah laut yang tidur. Seorang pemuda yang gagah akan menangis terseduh melihat tangannya sendiri meletakkan kehormatannya di atas tanah kerana kelaparan. Kelaparan adalah iblis. Kelaparan adalah iblis yang menawarkan kediktatoran. Allah, kelaparan adalah tangan-tangan hitam yang memasukkan segenggam tawas ke dalam perut para miskin. Allah, kami berlutut, mata kami adalah matamu, ini juga mulutmu, ini juga hatimu, ini juga perutmu. Perutmu lapar. Ah Allah, perutmu lapar. Perutmu menggenggam tawas dan pecahan-pecahan gelas kaca. Allah, betapa indahnya sepinggan nasi panas, semangkuk sup, dan secawan kopi hitam. Allah, kelaparan adalah burung gagak, wujudan burung-burung gagak bagai awan menutupi pandangku ke syurgamu. Doa orang lapar, Rendra. Sekian dan terima kasih. Music Muhram. Ku datang, ku biarkan sepiku berangkat pergi. Karya Hasan Basri Budiman. Berkali sudah
ku biarkan mimpi sebesar ini menjadi teramat sabar. Berkali sudah ku biarkan lara ini menejah air rasa, memanjang sampai ke penjuru ingatan, sampai ke palung perasaan, sampai ke laut kasmaran, sehingga semuanya terkunci dalam kamar waktu, bersembunyi di langit anganku yang berpaut rindu di kaki gunung Kinabalu. Biarlah, kalau angin November mahu menjadi apa, mahu terus mengusung rindu yang kusandarkan di muara, atau semuanya menjadi kepingan warna seperti yang pernah kutulis wajahnya di muka buku. Walau mimpiku gairah membuka selimut yang menutupi seluruh jasadmu, aku harus menanti lagi, walau ingatan itu hanya kebencian yang menyirami sepasang kekasih yang duduk di besi jambatan, mendakap senja tanpa sebatang bicara. Aku terus menanti lagi kalau di ranting harap, kundasang hujung November terus mengusap kisah lelaki yang mendayung perahu cinta ke tengah berantara, mencari kenangan ketika duduk berduaan di jambatan, melukis lagi potret sepi berseorangan, atau melihat sahaja senja berlalu di sungai rindu, menejah masuk ke rumah mimpi, terasa benar menyakitkan hati. Biarlah, nanti dengan angin senja ku rebahkan semuanya biar menjadi mimpi pasti di peraduan sepi. Biar boleh ku hiburkan dukaku dengan bayang puisi, sebelum ku bawa namamu ku dasang ke kamar jiwa untuk mengibut 1000 lara. Terima kasih diucapkan kepada saudari Cica. Terima kasih kepada Pak Penganjur yang telah memberikan ruang kepada saya membacakan sebuah sajak. Apabila saya lihat penyanyi-penyanyi yang telah lepas, saya rasa terlalu kerdil untuk berdiri di pentas. Tapi tak apa, kita dengan cara kita. Sajak bertajuk Air Mata Bukit Bendera. Di perut kereta apimu yang bergerak laju, aku membelik helaian sejarah masa lalu. Destinasi cinta yang semakin samar, kelabu bersalut jerbu. Marwah pun ikut tertumpah, bergulir keluk lekuk landasan modernisasi yang kehilangan hati. Dalam kelu beku lidah Francis Light. Di dadamu yang lecah basah, aku menyelinap lagi ke kamar waktu. Ketika memoriku tersepit di celah pintu, melihat bayang-bayang cinta yang semakin tua. Terus mereka mengusung keranda 152, sedang kau pekak dan bisu. Untuk aku terus mengucapkan cinta, tapi aku seperti dulu tetap merindu. Bukit Bendera kuyup basah, bersiram air mata tercurah, melukis pelangi senja yang resah. Aku ikut terpenjara di gubuk cinta tak berjendela, memuja Francis Light yang kaku berkubu di padang kota, gah melaungkan merdeka. Sekian.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum semua. Pada malam ini GLP, Ila dan Hijaz kami akan menyampaikan dua buah lagu. Lagu pertama berjudul Soneta Kota dan Desa yang diambil dari album ... yang dilancarkan sebentar tadi. Soneta Kota dan Desa ialah puisi karya Citra Nalis, dan lagu kedua adalah lagu puisi dari puisi Pak Yaju berjudul Di Sini Cintaku. Terimalah. Muzik kuat sikit boleh tak? Katamu kota terlalu indah, cahaya neon menyinar warna. Kita pun bebas mengatur langkah, berhibur dan berpesta di sana. Kataku desa damai dan mesra, bergemerlapan bulan dan bintang, membelai hati, menghibur lara, hening dan aman berkembang tenang. Luas terbentang alam semesta, bebas berlari sepuas hati. Segalanya pinjaman semata, di bumi Tuhan kita nikmati. Antara dua kota dan desa, kita berbeza mentafsir rasa. Segalanya pinjaman semata, di bumi Tuhan kita nikmati. Antara dua kota dan desa, kita berbeza mentafsir rasa. Luas terbentang alam semesta. Kataku kota terlalu indah, cahaya neon menyinar warna. Kita pun bebas mengatur langkah, berhibur dan berpesta di sana. Kataku desa damai dan mesra, bergemerlapan bulan dan bintang, membelai hati, menghibur lara, hening dan aman berkembang tenang. Luas terbentang alam semesta, bebas berlari sepuas hati. Segalanya pinjaman semata, di bumi Tuhan kita nikmati. Antara dua kota dan desa, kita berbeza mentafsir rasa. Segalanya pinjaman semata, di bumi Tuhan kita nikmati. Antara
duniawi, berlari meniti denyut nafas, tegak rindu ke taman Firdausi. Berlari meniti denyut nafas, tegak rindu ke taman Firdausi. Terikat aku di patri sumpah, akan ku dayung kembaraya, menyusur alur tugas khalifah. Rinduku redamu di akhirat, di sini cinta menyulam rindu. Kasihku hanya satu kasihku, di sini cinta menyulam rindu. Kasihku hanya satu, di sini cinta menyulam rindu. Kasihku hanya kasihmu. Telah sampai ke ujung kembara, aku menyemai rindu kasihku. Biar berpapasan rindu kita di pentas hayat bertemu. Ku simpul tali cintaku kemas, tidak terjerat cinta duniawi. Berlari meniti denyut nafas, rindu taman Firdausi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harusnya ini di kepala, cuma saya lupa cara masangnya. Mas Rudi? Sebuah sajak yang pernah saya post di Sastra saja. Saya tidak baca seluruhnya karena 3 halaman. Jadi halaman tengah saya buang. Kalau ingin baca seluruhnya silakan Anda masuk ke Sastra saja dan tengok saja saya yang berjudul tentang lelaki kecil yang bunuh diri di gantungan rumah. Pada upacara seni itu, anak-anak menangis terseduh di barisan. Di permukaan seragam, awan hitam mengambang, tapi bukan tanda turun hujan. Guru sebagian berjaga di pintu kelas, sebagian berdiri dengan rahang terbuka. Semua jadi sesenyap talqin pekuburan ketika langkah lelaki kecil yang meninggalkan kesiup angin duka seakan terdengar lagi. Di kisaran kain bendera dan isak lagu keningan itu. Sementara ia tak perlu lagi menghitung dan belajar membaca, tak perlu merintih kedinginan, mencari pelukan. Waktu kesepian tanpa tawar memusnahkan harapan kepada miskinnya kasih sayang. Tak perlu lagi
Semenjak tambang ia lilit di gantungan lemari, leher mungilnya tercekik, dan jerit tanpa suara menyeru sepenuh haru, Bunda. Mengapa cinta dari rahimmu lekas usang, dan kelahiranku engkau campakkan, Bunda? Dalam kubur lelaki kecil itu lelah, lebih dari tidur, dengan bibir menyungking seperti menyinggung beribu kelahiran yang terabai oleh soal selera percintaan. Beribu mereka berdiri dengan kaki dan dada telanjang, bukan sebab tanpa sepatu dan baju, tapi sebab tubuh dan kaki mereka terlepas dari setiap sentuhan. Sedang jiwa mereka adalah kapas yang suci dari pengetahuan, yang mudah diterbangkan musim ke kebun-kebun binatang, ke lembah-lembah hitam, tempat segala kemungkinan buruk mengancam. Waktu bergerak, kelahiran tiada henti. Berpasang-pasang kekasih tergesa menikah, terus berpisah, dan anak-anak makin asik bermain dengan kematian. Waktu bergerak, kelahiran tiada henti. Berpasang-pasang kekasih tergesa menikah, tergesa berpisah, dan anak-anak makin asik bermain dengan kematian. Suatu ketika, esok atau lusa, seorang gadis kecil memeluk boneka usang. Ia lompat dari jendela lantai 3. Orang-orang menjerit, orang-orang teriak, orang-orang menjerit, orang-orang teriak. Tetapi darah gadis kecil itu mengalir begitu tenang ke sela-sela bumi, dan aromanya menguap ke tepi-tepi sungai, di mana seorang bayi mengambang dalam petir roti. Keramat Batu 2015, terima kasih. Saya terpaksa berperubahan sikit lah. Sebab pagi tadi baru lepas dari bangku Pulara. Terpaksa hadir sini juga lah, kadang ganti datang. Jadi sajak yang di print tu dalam luggage, balik rumah dia tukar pakai backpack juga. Jadi sementara tu
Saya akan sampaikan sebuah haiku. Sebelum membaca haiku, saya berikan sebuah teka-teki pada audience. Siapa yang boleh jawab, saya akan bagikan hadiah sebelum acara tamat malam ini. Soalannya, boleh disebut, tak boleh ditulis. Apa bendanya? Kalau nak clue, saya rasa tiap-tiap rumah ada. Kalau zaman moden, namanya dua patah perkataan. Kalau zaman dulu, sepatah perkataan. Boleh disebut, tak boleh ditulis. Silakan. Tapi pun sebelum tamat majlis ya, boleh disebut, tapi tak boleh ditulis. Tak diejakan tu tak boleh. Tapi boleh sebut. Saya rasa semua orang boleh sebut. Teka-teki itu masih tergantung lagi di zaman sastra, belum berjawab lagi. Dari awal tahun ini saya rasa saya post tak jawab lagi ya. Yang lain tu mungkin ada sepi-sepi ada jawapan. Okay. Haiku malam ni tentang HESCOM yang saya dah postkan di laman HESCOM ya. Pembacaan haiku diulang 2 kali. Yang pertamanya untuk pendengaran, kali keduanya untuk pemahaman. Menjelang Disember, hadiah e-sastra seputar waktu. Menjelang Disember, maaf ya, jelang Disember, hadiah e-sastra seputar waktu. Terima kasih. Aku seorang kapal terbang. Aku seorang kapal terbang. Tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya enjin. Tapi aku seorang kapal terbang. Kerja aku terbang. Aku mau terbang. Aku perlu terbang. Aduh, aku ingin sekali terbang. Sebab aku seorang kapal terbang. Tapi kenapa aku tak bisa terbang? Aku seorang kapal terbang, tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya enjin. Tapi aku seorang kapal terbang. Bukan kapal laut, bukan kapal darat, bukan kapal korek, bukan kapal drone pengintip negara jahat, bukan juga kapal sing. Aku mahu terbang. Macam burung helang, macam layang-layang, paling kurang macam belalang. Macam kalkatu pun jadilah bang. Aku seorang kapal terbang. Aku seorang kapal terbang, tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya enjin.
Tapi siapa pencipta aku? Siapa pencipta aku? Aku hanya bisa terbang bila diluncur. Aku terkapa-kapa, kemudian terkungkur, mujur tidak terpijak, syukur. Tapi aduh, aku dipungut sang pelacur, lalu diluncur, tersembang ke lumpur. Aku seorang kapal terbang. Tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya engine. Sebenarnya baru aku sadar, aku tiada mata buat melihat mana satu baik, mana satu jahat. Tiada telinga buat mendengar mana satu makruh, mana satu mungkar. Tuli sebenarnya aku, menderum sekejap di udara tanpa deru. Malu aku kepada kekatu, menyindir aku sang bisu. Simpang siur tanpa tuju. Aku seorang kapal terbang. Aku seorang kapal terbang. Tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya engine. Binatang apa sebenarnya aku? Bukan manusia, bukan hantu. Dibuat dari kertas tulisan Melayu. Tetapi mujurlah, aku dimain budak-budak tanpa kira waktu. Kekadang mesej cinta ditulis di dadaku, diluncur pelajar di waktu kuliah yang jemu. Ya, benar aku menjajah diriku seorang kapal terbang. Walau tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya engine, mahu terbang ke hulu hilir seperti pesawat lain, membawa pasangan kekasih baru jadi pengantin, atau ulama, dai, para jemaah ke tanah suci. Tetapi jangan disuruh aku membawa pemimpin curang dan anak bini berpelesiran di seluruh dunia, membeli busana dan bermain dengan minyak dari perahan air mata Barhain. Ya, aku sebenarnya seorang kapal terbang. Ya, aku seorang kapal terbang. Aku seorang kapal terbang. Tidak punya sayap, tidak punya kipas, tidak punya engine. Tetapi aku seorang kapal terbang. Punya darah, punya nanah, punya marah, dan punya marwah. Wallahu a'lam. SMS buat Presiden Amerika. Salam sejahtera wahai orang hitam yang berada di Rumah Putih. Lihatlah, ini hadiah yang menunggu kedatangan Tuan. Darah merah anak-anak Palestin sama warnanya dengan darah anak-anak Tuan. Darah merah wanita-wanita Palestin sama warnanya dengan merah darah istri Tuan. Mereka mati kerana mereka Palestin, sedangkan Tuan menjanjikan kebebasan bangsa. Mereka mati kerana mereka Islam, sedangkan Tuan menjanjikan kebebasan beragama. Wahai orang hitam yang berada di Rumah Putih, lihatlah, bom yang menghancurkan perut wanita-wanita Palestin ini dibancuh di halaman rumah Tuan.
peluru yang menembusi kepala anak-anak Palestin ini digoreng di dapur rumah Tuan. Kami menunggu jawaban Tuan. Andainya telefon Tuan tidak disekat oleh Yahudi. Terima kasih. Terima kasih ucapkan yang dan sajak ini juga diiringi oleh persembahan daripada Ayawan Musafir Singgah. Mina. Nana. Ayat-ayat panjang dalam puisi Jin Hukin isi. Ayat-ayat panjang dalam puisi Jin Hukin isi ialah puisi Bukit Bulan di Korea. Kabus berhembus seperti bunga lalang berterbangan. Terbanglah, terbang, piheng, piheng. Berbuai-buai perasaan tenang di Bukit Bulan ialah tenang di apung kenangan. Inilah rasa syukur ku simpan cermat dalam ayat-ayat panjang sebuah puisi I Jin Hukin Hanna Oyesi. I Jin Hukin Hanna Oyesi. Dalmat Igoge ialah Bukit Bulan. Hidup ialah puisi. Juga di Korea, bukitnya tinggi mencecah awan menjolok bulan. Bulan merenung lama dengan senyum mendamai malam. Kabus menyentuh pipi bulan seperti selendang menyentuh pipi wajah. Bukit tetap bukit dan bulan tetap bulan. Tapi Bukit Bulan di Korea ialah Dalmat Igoge dan malamku inilah malam sukar ku pejam. Mesra ku dakap Bukit Bulan dalam ayat-ayat panjang sebuah puisi Ijin Hukin Hanna Oyesi. Ijin Hukin Hanna Oyesi. Dalmat Igoge. Terima kasih. Terima kasih. Baiklah, yang saya memang kalau saya secara pribadi, kalau saya sendiri saya memang suka dengan bagi sulit ini. Dia mendamaikan jiwa. Silakan. Assalamualaikum. Saya yang Musafir Singgah, penyanyi Suara Malam. Saya akan menyanyikan alunan suara hati dengan Isra. Tiupan dari Gangga. Di balik awan ada titisan. Titisan turun menjadi hujan. Setitis embun jadi
gurauan. Rupanya banjir seluas lautan. Di balik gunung ada mentari. Pancarkan cahaya indah sekali. Ingin ku capai, terus ku daki sampai puncak. Mengapa tak ditemui? Jika mentari terbitnya songsang, apa petanda? Coba bayang. Adakah kau masih menunggu tiupan sengkala? Jika mentari terbitnya songsang, apa petanda? Coba kawan. Di dalam rimba yang gelap gelita, obor di tangan masih meraba. Inilah sajak dariku di balik awan rindu. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada ayah. Puji memuji adalah satu yang puji memuji sesama makhluk ini adalah satu yang dilarang oleh Allah SWT. Tetapi entah mengapa satu malam yang sunyi, yang sepi agaknya, di dalam grup WhatsApp Isastra itu, budak Jordan ni telah buat satu perkara yang lucu. Kemudian timbul puji memuji, tahu-tahu puji saya. Jadi orang itu puji, orang ini puji sampai 5-6 orang. Saya kata okey, saya masuk situ. Sekarang mulakan saya marah puji Karim. Kemudian masuk, telefon kata okey, sediakan hadiah dan sebagainya. Kemudian 2-3 hari lepas dia kata sila bawa hadiah kerana muji Karim. Baik, sekarang terima kasih di atas pujian itu. Saya minta ampun kepada Allah SWT. Dan pemenangnya hanya satu. Satu yang pertama ialah Kablang. Silakan. Jawapan pada teka-teki itu tak boleh ditulis, boleh disebut. Ya. Bahasa-bahasanya siang agaknya lah. Okey, tanya kepada pihak. Okey, betul. Tadi. Yang seterusnya Okey, saya ditugaskan membaca saja anugerah-anugerah khas ini. Pertama, anugerah khas ini dikeluarkan khusus untuk majlis ini, berbeza dari tahun ke tahun. Pada tahun ini kita ada 5 anugerah khas. Yang pertama, anugerah suara emas Isastra. Hadiahnya dimenangi oleh saudara Muhammad Hijazri. Mereka menjemput saudara Nik Zafri untuk menyampaikan hadiah khas. Ijaz ni dah penyanyi di berbagai tempat. Kalau orang Indonesia dah kenal dia. Anugerah kedua ialah anugerah untuk mereka yang baru berkarya di Isastra. 3 orang kami beri hadiah RM50 seorang. Pertama, saudara Khairman
kedua saudara Lara MS, dan ketiga saudara Aloy Indra. Ketiga-tiganya tidak hadir. Yang ketiga, anugerah Presiden untuk AJK Isastra dimenangi oleh saudari Citra Nalis, RM100,000. Okey, sebenarnya hadiah tertinggi yang dikeluarkan oleh Isastra ialah hadiah yang dinamai Sastrawan Alam Cyber. Ini kami keluarkan sekali-sekali bila ada calon yang sesuai. Setakat ini kita baru keluarkan tiga kali, 3 orang SAS Sastrawan Alam Cyber. Dan kali terakhir kita keluarkan di Kota Baru berapa tahun lepas ya? Kota Baru tahun berapa Banyak tahun. Lepas ya? 2009. Dah berapa tahun? Kita dapati tidak ada calon yang sesuai sehingga tahun ini kami dapati ada seorang penulis kami yang sangat aktif di alam cyber, sangat aktif di alam biasa, alam biasa lah, ada alam cyber, sangat aktif di Facebook dan rajin menulis. Dan kami berpendapat bahawa beliau layak diberi anugerah title Sastrawan Alam Cyber kita yang keempat. Tapi tahun ini kita tidak dapat donation, selalu kita bagi 10,000. Tahun ni kita bagi RM1,000 saja sebab tak berjaya mendapat donation. Pemenangnya ialah saudara Puzi Hadi. Beliau minta maaf tidak dapat hadir kerana keadaan keluarganya yang membuatkan beliau tidak dapat hadir. Akhir sekali, tokoh sastrawan alam cyber ialah overall winner yang akan memenangi piala yang dihadiahkan kepada Isastra oleh saudara Nick Zafri. Ini kita boleh agak mereka yang paling banyak menjadi johan, paling banyak menang hadiah sepanjang malam ini. Pemenangnya ialah saudara Rois Rinaldi. Terima kasih kita ucapkan kepada saudara Zafri. Terima kasih diucapkan kepada Prof dan juga tahniah kepada semua pemenang pada malam ini. Dan sebelum sesi, selepas ini ada sesi fotografi. Tapi sebelum itu saya ingin mengucapkan majlis ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada selamat tinggal dan mimpi. Menghitung hari, padamkan saja kobar asmaramu, meskipun kegagalan. Udah tak, ampun. Cakrakan. Ijaz. Ini satu lagu. Suara mas.